Helo, a chroeso I gyfres dechnegol ar sut I wneud gêm yn GameMaker Studio 2. Fy enw yw Luke, a byddaf yn cynhyrchu cyfres o fideos I gyd am greu gêm. Gyda'r fideos hwn, gallwch wylio pob un yn anigol fel ganllaw ar sut I wneud pethau penodol yn GameMaker Studio 2, neu gallwch wylio'r restr chwarae cyfan yn y disgrifiad ar gyfer canllaw ar sut I wneud gêm gam wrth gam. Nawr, y peth pwysicaf am ddylunio gemau, fel sy'n digwydd yn y diwydiant, yw fod hi'n hawdd iawn dweud pa gemau sydd wedi cynllunio a pha gemau sydd heb. So pan fyddwch yn cynllunio gêm, rwy'ch chi'n tueddu I wneud creu llawer gwell, a reswm y tu ôl I hwn yw bod pethau'n cael eu meddwl am yn fwy drwy gynllunio. Gallwch arbrofi gyda syniadau cyn gwastraffu'r amser yn codio pob un o'r syniadau yna, ond nid rhaganfod bod nhw ddim yn gweithio, a gallwch fod yn siŵr o felly bod cysyniad y gêm yn gadarn am y reswm hwnnw. Bydd y fideo yma yn ymwneud yn bennaf â chynllunio a chyflwyniad byr I GameMaker Studio 2. Felly I ddechrau, rwy'n mynd I rhedeg trwy fy nghynllun ar gyfer y gêm. Gallai cynllun fod mor syml â llun bach ar ddarn o bapur, neu gallai fod yn ddogfen 1000 o dudalennau. Mae'n dibynnu ar beth sy'n gweithio orau i'r datblygwr. Felly, dyma cynllun mae Jack, un o gweithwyr ni yn Technoleg wedi creu. Mae'n cynllun byr a syml iawn, a bydd ni ddim yn ystyried hwn yn ddigonol ar gyfer dylunio gêm, ond mae'n dda ar gyfer ein dibenion ni ar gyfer arddangos. A mae'r gêm ni'n mynd I dylunio yn ymwneud ag arwain a lliwio chwaraewr i'r siopau trwy ddrysfa o strydoedd a thai, I gyd tra'n osgoi'r traffig cyn arwael ar siop. Efallai bydd yn rhaid I gasglu darnau o arian I gael digon o arian mwyn prynu rhywbeth yn y siop, ond nod y gêm wedi braslunio y lefel gyntaf ar y dde, a mae gennym gymeriad chwaraewr, mae gennym rhwystrau symudol, hynny yw y traffig yn y ceir, mae gennym rhwystrau statig, sef y waliau neu'r tai, a hefyd mae genny'r siop, sef y nod I gyrraedd diwedd y ddrysfa. Rhan bwysig arall o gynllunio yw meddwl ymlaen llaw pa asedau neu assets bydd angen. A gallai hynny fod yn delweddau, cefndiroedd, cerddoriaeth neu sain, pethau fel hynny. Ond rhan bwysig arall o unrhyw gêm, yn enwedig gemau a gynlluniwyd yn GameMaker, yw'r gwrthrychau, sef objects. A gwrthrychau yw'r rhan rhyngweithiol y gêm, ac mae'n rhan bwysig iawn o unrhyw gêm byddwch chi byth yn creu. Syniad da iawn felly yn y cam cynllunio yw I wneud rhestr o'r gwrthrychau chi'n rhagweld bydd angen yn eich gêm, a sut y bydd y gwrthrychau hynny'n ymddwyn. A yn y cyd-destun yma, mae ymddwyn yn golygu sut y byddwn nhw'n rhyngweithio ar gêm a gwrthrychau eraill yn y gêm. Felly, draw fan hyn ar y chwith, mae gen I fy restr o wrthrychau. A y peth cyntaf yn y restr yw'r cymeriad y chwaraewr. A bydd y cymeriad yma yn symud gyda mewnbwn defnyddiwr. Felly pan bydd y defnyddiwr yn pwyso i'r dde, mae cymeriad yn symud i'r dde. Os maen nhw'n pwyso I lawr, mae cymeriad yn symud I lawr ac yn y blaen. A'r ail peth wedyn yw mae gyda ni ceir. A mae'r ceir yn symud I fyny ac I lawr yn dibynnu ar y cyfeiriad maen nhw'n gwynebu, ac maen nhw'n taro'r chwaraewr. A mae wahaniaeth diddorol I ystyried fan hyn. A yw'r cymeriad yn ymddwyn pan bydd y cymeriad yn taro'r car, neu a yw'r car yn ymddwyn pan bydd y car yn taro'r cymeriad. A mae'n ddau beth hollol wahanol, a mae rhaid ystyried hynny a pha fath o oblygiadau bydd hwn yn cael ar eich cod, a sut byddwch chi'n codio fe. Y trydydd un sydd gen I yw y siop. A'r siop yw y sbardun, y trigger, ar gyfer y lefel nesaf. Ac felly ymddygiad y siop yw, os mae'r chwaraewr yn cyffwrdd ar y siop, bydd y lefel nesaf yn llwytho. Ac yn olaf, mae gyda ni'r waliau. So mae'r waliau a'r tai I gyd yn rhwysto'r cymeriad rhag symud. So mae'r cymeriad ddim yn gallu just cerdded trwyddyn nhw, neu bydd e ddim yn drysfa dda iawn. A mae'r syniad o ddogfen fel hwn yn beth mor bwysig yn y diwydiant bod ganddo fe enw. A maen nhw'n aml yn cael eu ddogfennau dylunio neu'n beiblau dylunio. Ac wrth edrych ar-lein, gallwch ddod o hyd I filiynau ohonyn nhw. Felly, dyma'r ddogfen dylunio ar gyfer Star Fox 2, sef gêm oedd heb cael ei ryddhau yn ôl yn y dydd, ond sydd wedi cael ei ryddhau yn ddiweddar. Cafodd ei ddatblygu gan Nintendo, ac mae'r ddogfen dylunio hon ar gael ar y wefan Nintendo Japan. A gallwn ni weld bod y dyddiad o 1995,
Felly mae'r arfer hwn o greu ddogfennau dylunio wedi bod o gwmpas ers flynyddoedd, ac mae yn y siapaneuaeth greiddiol. A gallwch weld yma fod llawer ohonyn gysyniadau wedi bryslinio, efallai dyluniadau lefel, dyluniadau mewnbwn defnyddiwr ac yn y blaen, ac ymddygiadau gwahanol. Felly mae'r dogfennau hyn yn hanfodol ar gyfer gwneud synwyr o gêm, cyn gorfod ymrwymo unrhyw un o'r peth yma i god, neu gynhyrchu asedau yn iawn. Gyda hynny mewn golwg, gadewch i ni edrych ar feddalwedd GameMaker. Mae ar gael ar gyfer Windows neu Mac, a rydyn ni'n mynd i ddechrau trwy glicio newydd neu new i wneud prosiect newydd. Nawr mae gennych chi ddewis pa un chi'n mynd i ddewis. Ydych chi'n mynd i ddewis drag and drop, so llusgo a gollwng, neu iaith GameMaker. Mae'r drag and drop yn rhywbeth unigryw at GameMaker Studio 2. Felly, jyst neb arall, neu dim iaith arall yn debyg iddo fe, yn y diwydiant, neu mewn unrhyw iaith rhaglenni fi erioed i gweld o'r blaen. A dyw e ddim yn rhywbeth hawdd i ddefnyddio, mae'n eitha hyll, a just, fel person sy'n hoffi llusgo a gollwng, o'n i ddim yn hoffi hwn o gwbl. Mae'r tutorialau GameMaker hyd yn oed yn argymell defnyddio iaith GameMaker yn hytrach na'r llusgo a gollwng. So ni'n mynd i ddefnyddio iaith GameMaker, mae fe'n lot yn haws i ddefnyddio, mae'n lot fwy o gefnogaeth ar-lein ar gyfer e, a mae'n llawer haws i'w dadfygio. So os mae unrhyw beth yn mynd o le gyda'r cod, mae'n lot yn haws i ddadfygio gyda GameMaker language. So bydd yn gofyn i chi creu folder y game, mae hwn yn folder project a bydd yn storio holl asedau sy'n cael ei defnyddio wrth creu'r game. Gallwch enwi'r game, a rydyn ni wedi enwi'r game yn rachas hwn yn Traffic Control 2, gan fod Jack eisoes wedi creu game o'r enw Traffic Control. Ac unwaith ni'n gwasgu hwn, nawr rydyn ni o fewn yr IDE, neu'r amgylchedd datblygwr integredig. Ac un mae hwn yn olygu yw fod yn amgylchedd cyfeillgar sy'n wneud yn hawdd i greu gemau. Felly, y peth cyntaf y welwch chi yw'r gweithle hwn, gyda'r cefndir aneglur. A mae'r gweithle yma fel pen bwrdd lle gallwch chi llusgo'r holl pethau chi'n gweithio arnynt. Wel, pa fath o bethau allwch chi fod yn gweithio arnynt? Wel, gallwn ni gweld rhain yn y porwr asedau, y Assets Browser ar y dde. A mae'r porwr asedau yn gyfres o ffolderi, ac mae'n pob ffolder yn cynnwys math penodol o ased. Felly mae'r ffolder corluniau, sprites, yn cynnwys corluniau, mae'r ffolder gwrthrychau yn cynnwys gwrthrychau, a mae'r ffolder ffontiau yn cynnwys ffontiau ac yn y blaen. A gellir ei agor a'i olygu pan bydd gennych rhywbeth yno. A bydd yr ychydig fideos nesaf yn ymdrin ar hyn y byddwn ni'n rhoi yn rhai o'r ffolderi hyn. Ond am y tro, dyna ddiwedd y cyflwyniad byr hwn. Cofiwch edrych yn y disgrifiad o'r fideo am ddoleni i'r rhestr chwarae os ydych chi amweld y nesaf yn y gyfres, a bydd hynny yn edrych ar greu corluniau neu sprites. Felly, diolch am wrando a gobeithio eich weld yn y fideo nesaf.